Helo, shwmai, Sian Elin yn enw i, a dwi newydd orffen gradd meistr mewn cyfarwyddo o dan adain Prifysgol Cymru y Drindod Dewi Sant yng Nghaerdydd, Canolfan Berfformio Cymru. Dwi wedi dysgu gymaint dros y flwyddyn diwethaf, ond un o'n hoff elfennau i o'r cwrs oedd bod modd glynu'r elfen academaidd a'r ymarferol ynghyd. Nawr dwi'n un sy'n dysgu wrth wneud, felly oedd y ffaith bod ni'n medru fod o fewn ystafell ddosbarth un diwrnod yn dysgu am gneithurwyr gwahanol, yn dysgu am ddulliau gwahanol o gyfarwyddo, ac yna diwrnod wedyn yn medru camu mewn i ystafell ymarfer a ymarfer dulliau hynny, yn rhywbeth arbennig iawn a rhywbeth dwi wedi elwan fawr ohono. Un agwedd arall dwi'n teimlo oedd yn fydd iawn i mi yn y cwrs oedd y ffaith bod modd teilwra'r cwrs i siwtio ein diddordebau ni o fewn y maes creadigol. Felly enghraifft, theatr i blant a phobl ifanc sydd yn tynnu fy mreid i ac yn ffocws dwi eisiau parhau gyda yn y dyfodol. Felly, gyda chefnogaeth wedyn y darlithwyr, roedd modd i ni deilwra'r cwrs i siwtio hynny yn rhai agweddau. Oedd yn grêt. Hefyd, wrth gwrs, cefnogaeth y darlithwyr, o'r eiliad cyntaf roedd y gefnogaeth yn arbennig, yn enwedig wrth ein tiwtor ni, sef Elen Bowman, wedi dysgu gymaint wrth Elen am y diwydiant, am gyfarwyddo'n amlwg ac hefyd am ni ein hunain. A mae'r ffaith bod Elen dal yna wedi'n i orffen yn cynnig cefnogaeth yn rhywbeth amrysiadol iawn, yn rhywbeth ni bendant fel y rhai oedd ar y cwrs yn mynd i elwan fawr ohono yn y dyfodol.